China versus TBH. TBH na si Kuya Tol. Tayo China. Walang China, walang Tans. Ala kasi China. walang pala. Tapos na? Di ba? 6-3. At si ate, parang makaka-score daw siya. Tanga, akala ko lang. Di ba nag-bait yung... Bunganga pa ako. 6-8. 7. Ay, 6 pala, 6. Bait to daw. Ay, 7. Hindi na daya yung score eh. Wow! Yes! Score! Yes! Goal! Go China! Go China! 4. Indonesia versus Morocco. Huli. In! Okay, 5-6. Out ba? 5, 6. 7-5. 1. Okay! 7-6. Okay, panalo ko siya. Ano kami? 6-7. 7-6. Oh. 7-6. 7. Oh. 6-7. 5-7 kanina. Eh, 6-4 lang kanina.